Amsogo gumoti TV nai jonai khabare tawra surno artini haino haidarun logi talga tal tripra phaiman japeka jengtini salanya belanya wana masingsa tei kiri masingsa mani party mungno tei je sing sal kabangma romai hekeba talsa hai romai je buma rupasori jamatia tai boni shaz josudarani jamatia no romtre wi buthare kharnai bijoy jamatia mungoi je khoroksa khuni hekeba repis bo khari tongmani oria ke oro ke khari thangi tongi tongmani buma bu sano romphre bui buthari ke ba buto khalagi romphre buthar mani ya bolo je bosta wo khaso bui dambur te mawo kok lagi kalang thangmani kokmar ma changjotono saiman jakte kha dulajak abono rogei talsa hai romai urutulajak bijoy jamatia khunino tei abono mia kokmani bisikte saiman mani je bo mia bangladesh ni tar kata pat khlanya nai tongmani jarago pon logi tei khoroksa borok tongo hunai tei beri khoroksa chala khoroksa tongo hunai je kokmani bisikte saiman mani abono rogei mia amarpur thana ni police hekeba birgonj thana ni police borok khorok thamno romai birgonj thana to wi phaimani abono rogei hekeba abono khana wai amchai lokorok hekeba buruburia amchai tongi jongnai rupasari jomatiani am nok ni amchai ni borok rok thangi te busaino busaibo thangi chawri jak birgonj thana wa tai aro thangi chawai mani yagulo je mangpili nugna ne na khana belanyo khadu mani koktoma tangi hemale noro nugi ni mantra chini thangja gom de ni mangpili wa je a jaga wa thangi khuni hekeba bijoy jamatia no nanya ni hene ba kong lam salanya ni kisah cai chok mani se police rok hekeba tripura police rok ne birgonj thana ni police hekeba nai mathang rok bai ke public rok no bukha busuk sakma kosto mosto ke bukhana abo gumati tv ni mangpute serai serai nya no rong mi man khana nei kha khlayo ang gumati tv ni angkor taw kata tripura nai man khana no rok je gumati tv ni mangpule wa je Rupasari jamatia tei josudarani jamatia no rompre uthanai bijoy jamatia busuk jarate khariman kha sekam boni bike dulungawo manjak hani bo jong poktuma khlai manjak hekeba norok nugiman khana gumati tebeni mangpute bo je boni bike hekeba bo je borok butharui kharmani yagulo khongsa bike no nawi khara hani cheng khana mani abono bike no bo jeng rutuk manjak hekeba khanai manjak bike boni manjak mani hanai tai aboni yagulo mia bono bangladesh tar kata pat khlai jomani jorabo romina harka amarpur thana ni police amarpur thana ni police romi namani yagulo je wanma siksa hekeba kirima siksa pati mungke tamu mo hache je bono kerak mazara ranani ani yago muya tai police ni yago muya phiaba mazara rathang riyathang tangi public no bhunani nangka haikeba sakapito khlai tangi smoke haikeba gas rok sarna ni nangkhana public ni sago haikeba public rok bu bujagai thei hor angmani mangpili no rok gumati tibeni mangpili nugi mankhana ne kha khlayo tangi bhunani nangkhana public rok no mo haike tangi gas sanan nangkha public rok no mo haike tangi bukhana public rok no tripura police abono naimathang tamo jawab nai abono rogei tamo salanyai kapani taptai buksong gumati tv nai tongai norong no saiman chinai norong no bisar klaiman chinai abo bom hai rasniti dangka na tamungka kapani taptai buksong norong no sasidi comment klai phano saimanana je public rok thangmani bijoy jamatiana ba kisa kok bangla mankhana aro je bulanyani hani bo thangya toglanyani hani bo thangya phiaba nai mathang hekeba tripura police rok birgonj thana ni police rok tangi pauli hono butok satok pitok khlai rok kana tangi thei hor kalanya na khana chani borok rok abono rogei angko hekeba kok chanen bosungo abono sung saya sung bono bothar thip di ya bono encounter khlai di hnya sung just boni mazara jaman ta jamune abono mazara redi hani sanna thangtani tangi public no bonani na police amono kok samu asai phegyo ambai